Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog cov tshuaj nws zoo rau cov mob poj niam kem hli, txiv neej kem haj lossis kem phem li ntawd, thiab tseem zoo rau qee yam mob thiab. Yog hais tias leej twg xav tau los ces hu rau kuv na. Cov tshuaj no nws zoo thiab muaj txiaj ntsig, nws kho tau cov mob no zoo tau li ntawm 99 percent li ntawd lossis 99 feem pua li ntawd na. Cov thib ob ntawm no yog cov tshuaj zoo mob raum, raum tsis muaj zog, ab xes raum lossis ua paug raum li ntawd, os raum li ntawd thiab. Yog hais tias peb cov niam txiv kwv tij neej tsa leej twg ho xav tau no ces nej hu rau kuv na. Cov tshuaj no muaj coob leej ntau tus mob tau raug ntiab tau cov tshuaj los mus pom lawv siv zoo huv tib si, thiab zoo li ntawm 99 percent li ntawd. Nyob zoo rau cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg uas hmov thiab tshua sawv daws. Lub sij hawm no kuv kuj zoo siab uas kuv rov qab tau muaj lub sij hawm los mus ntsib rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws thiab. Yog li tau muaj li ntawm uas ob peb hnub no peb kuj tau hnov ib tsab xov xwm uas kub heev thiab kuj ua rau thoob plaws ntiaj teb thiab qhov txhia chaw tau hnov tau paub thiab kuj tau txhawj ntshai heev uas yog tus kab mob corona, yog ib tug kab mob o ntsws lossis dej nce ntsws ces yuav ua rau ua tsis tau pa ces yus yuav kawg tuag. Yog li ntawd vim muaj tus mob zoo li no thiab kuj tau muaj coob tus tib neeg uas lawv lim hiam lossis lawv vim ib lub hom phiaj dab tsi ces lawv kuj tau ua tej yam movie thiab kuj tau hais lus xa rau hauv Facebook lossis ob peb qho saum internet coj tuaj ntxias tuaj hem peb cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws kuj tau txhawj ntshai thiab kuj tau siv kuj tau raug lawv dag ntxias ua tej yam noj tej yam tsis zoo thiab kom yus txhob raug lossis txhob mob tus kab mob corona, tus kab mob o ntsws li no. No ces kuj tau muaj ntau ntau tsab xov xwm thiab kev cob qhia cuav li no nyob rau saum internet uas yog peb Hmoob ces peb ho tsis muaj ib chav twg yuav los mus tshawb fawb thiab los mus nrog luag txhais tej kev tshaj tawm tseem ceeb thiab zoo thiab tseeb coj los mus qhia rau peb ces peb kuj tau muaj coob tus tib neeg Hmoob uas kuj tau hais tej lus dag tsis zoo li no nyob rau saum internet tuaj rau peb Hmoob ces peb kuj tau txhawj ntshai thiab kuj tau siv qee yam tej yam uas tsis zoo, tsis muaj txiaj ntsig lawm ntau thiab. Yog li ntawd hnub no kuv xav los mus nrog peb tham txog me ntsis txog cov kab mob corona lossis tej kev siv rau tshuaj rau tus kab mob no. Nyob rau saum internet kuv kuj tau ntsib ntau ntau tus tib neeg uas lawv kuj tau hais txog cov tib neeg hais tias noj qes, noj qij, noj qhiav, noj dos thiab ntau ntau yam es yus hais tias yuav zoo tus kab mob corona lossis peb yuav tsis raug tus kab mob no yog tias peb siv tej ntawd. Kuj muaj ntau tsab xov xwm cuav kuj tau hais tias noj qij noj dos thiab noj qhiav tej yam no ces yuav ua rau peb tiv thaiv tau tus kab mob corona thiab. Tab sis ib qho tshwj xeeb tshaj plaws yog kuv kuj tau hnov txog ib tsab xov xwm txog nyob rau sab Nyab Laj thiab sab Nplog kuj hnov hais txog ib tsab xov xwm hais tias muaj ib tug me nyuam tau yug los liab qab tseem me me thiab qhia sawv daws kom noj qes, haus qes noj thiaj tsis raug tus kab mob. Tom qab ntawd kuj tseem hnov hais tias rov qab ua rau ib rab hais tias kom noj quav qaib tsis yog noj qes. Yog li ntawd qhov no yog qee yam uas tshwj xeeb heev ua rau peb Hmoob tab tom tau khiav tau txhawj tau ntshai tus kab mob no tab sis peb kuj tseem tau dag raug dag los ntawm tej kev siv tshuaj siv ub siv no tsis zoo thiab tsis ncaj ncees li no thiab. Hnub no nyob rau hauv peb Nyab Laj teb chaws nyob rau saum internet, cov qij cov dos no, cov qij no yog ib co uas kuj tau tshaj tawm ntau heev nyob rau saud hais tias yuav zoo tus kab mob corona lossis peb noj peb yuav zoo, peb yuav tsis raug tus mob no. Kuv uas yog Pov Yaj los mus teb los mus qhia rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa hais tias yog peb leej twg hnov thiab paub lawm ib yam los ntawm ib lub YouTube lossis ib lub Facebook twg xa tuaj, nws tsis yog kws kho mob lossis nws tsis yog ib chav nyob rau hauv npaum ib teb lossis nyob rau hauv cov hlob saib xyuas mob nkeeg hauv ntiaj teb lossis hauv yus lub teb chaws ces tsis txhob xyaum maj xyaum ua li ntawd thiab tsis txhob ua li ntawd. Hais txog cov qij no kuj yog ib qho uas tau hais ntau kawg nkaus nyob rau saum internet lossis saum Facebook thiab. Yog li ntawd kuv thov teb rau peb sawv daws hais tias, rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg sawv daws hais tias, cov qij no qhov tseeb tiag nws yog ib co kháng sinh, nws yog ib co kháng sinh mạnh lossis nws yog ib co tshuaj uas tiv thaiv kab mob zoo heev li, thiab yog ib co tshuaj ntsuab uas muaj txiaj ntsig zoo coj los mus tiv thaiv kab mob lossis tiv thaiv vi khuam thiab virus. Ces vi khuam thiab virus ces nws txawv. Ces cov qij no nws yeej muaj txiaj ntsig coj los mus tiv thaiv cov kab mob uas yog vi khuam xwb. Tab sis yog peb mob tus mob corona ces nws yog tsis yog vi khuam, nws yog virus xwb ces nws yuav zoo tsis tau thiab peb siv ces nws yuav tsis muaj txiaj ntsig coj los tiv thaiv thiab kho tus mob corona ntawm no. Ces kuv teb hais tias qhov no nws tsis zoo rau cov mob no. Yog li ntawd kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg sawv daws hais tias peb tsis txhob cia siab rau hais tias cov qij no nws yuav pab peb tiv thaiv lossis kho tau tus kab mob corona. Vim hais tias kab mob corona yog vi khuam xwb, nws yog virus xwb, nws tsis yog vi khuam, ces nws yuav kho tsis tau, ces kom peb txhob cia siab rau cov tshuaj no. Qhov ntxiv thiab uas yog nyob rau peb hnub no, vim hais tias cov kab mob no yog mob nyob rau Suav teb tuaj thiab kis Suav teb tuaj, ces kuj ua rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa kuj tau txhawj ntshai txog hais tias nyob tsam peb kis tus kab mob no los ntawm tej khoom siv thiab los ntawm tej yam tsis zoo. Ces peb kuj tau txhawj txog hais tias tej yam khoom peb siv feem ntau puav leej yog nyob rau Suav teb tuaj thiab muaj ntau ntau yam uas peb twj ywm yuav ua rau peb kis tau no ces kuj ua rau peb txhawj ntshai heev. Ces hnub no uas yog nyob rau hauv WHO lossis nyob rau hauv pab pawg sab ntsuam mob nkeeg ntiaj teb thiab nyob rau hauv Bộ Y tế lossis nyob rau pab pawg sab ntsuam mob nkeeg hauv nyob laj teb chaws los kuj tau qhuab ntuas thiab kuj tau hais ntxiv hais tias kom peb tsis txhob txhawj txog tej khoom siv thiab txhua yam kev khoom noj khoom haus uas tuaj rau Suav teb tuaj, rau qhov hais tias tus kab mob no nws tsis twj ywm muaj sia ntev, vim thaum nws los nyob rau saum tej khoom uas yog khaub ncaws, tej khoom noj khoom haus thiab tej hlau, tej yam uas luag ua nyob rau Suav teb tuaj. Qhov no kom peb tsis txhob txhawj nws kis tsis tau los ntawm tej khoom no. Qhov thib ob thiab, luag tau txhawj thiab tau muaj coob leej tau nug hais tias yog li ntawd tus kab mob no kis puas tau los ntawm tej tsiaj txhu xws li aub mis tej ko rau tib neeg los tsis muaj lossis tsis tau. Ces luag kuj tau teb hais tias qhov no tsis twj ywm yuav kis tau rau peb los ntawm tus kab mob no ntawm tej tsiaj txhu, los ntawm tej tsiaj txhu xws li aub mis tej ko los mus rau tib neeg. Ib qho ntxiv thiab peb cov niam txiv kwv tij neej tsa kuj tau txhawj xeeb thiab kuj tau ntshai thiab kuj tau txhawj heev thiab kuj xav paub hais tias saib peb ntxuav tes los ntawm xov fooj es nws puas yuav pab peb tiv thaiv tau tus kab mob no 100% li ntawd. Ces qhov lus teb luag kuj tau teb hais tias qhov no tsis muaj, nws twj ywm pab, qhov no tsuas yog ib qho ua rau peb tes huv thiab ua rau peb pab tau ib feem me me xwb ces nws puav leej ua rau peb kis tau tus kab mob no. Txawm yog hais tias peb txhais tes no los kab mob lawm, ces peb ntxuav xov fooj los nws kuj yuav ua rau peb tiv thaiv tsis tau. Ib qho ntxiv thiab uas yog peb cov niam txiv kwv tij neej tsa peb kuj tau nug thiab kuj tau txhawj xeeb thiab kuj tau nug ntxiv hais tias yog li ntawd peb yaug qhov ncauj los ntawm cov kua ntsev uas luag ua coj los mus yaug qhov ncauj kom huv es nws puas yuav pab tau peb txhob kis tus kab mob no thiab nws tua puas tau cov kab mob uas nyob rau hauv peb qhov ncauj li ntawd. Lo lus teb hais tias qhov no ua tsis tau thiab pab tsis tau. Ib qho ntxiv thiab peb kuj muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa nug hais tias yog li ntawd, yog hais tias thaum peb ua ntoo cov phuam npog qhov ncauj li ntawd es puas pab rau peb tiv thaiv tau tus kab mob no 100% los tsis tau? Lo lus teb hais tias qhov peb ntoo phuam npog qhov ncauj li ntawd nws tsuas yog pab peb tau ib feem me me xwb. Zoo tshaj thaum peb paub hais tias ib tug neeg twg mob lawm, ces peb yuav tsum nrug deb tus neeg mob ntawd li ntawm 2 mev lossis 2 mev li ntawd thiab nrog rau ntoo phuam npog qhov ncauj, thiab tus tib neeg mob ntawd kuj yuav tsum npog qhov ncauj tib yam nkaus thiab. Yog li qee yam hnub no peb kuj los mus tham txog li no thiab ib qho tshwj xeeb tshaj plaws uas peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws puav leej tos tos thiab xav paub heev, uas yog lawv kuj tau tos hais tias saib tam sim no nyob rau hauv kev tu saib xyuas mob nkeeg thoob ntiaj teb kuj yam li hauv peb teb chaws puas tau muaj cov tshuaj coj los mus tiv thaiv tus mob no lossis puas tau muaj vaccine phòng bệnh no No ces lo lus teb hais tias tsis tau muaj, thiab cov tshuaj uas tiv thaiv tus mob ntsws nws tsis muaj txiaj ntsig rau tus kab mob corona lossis tus kab mob o ntsws no. Yog li qee yam no yog qee yam tshwj xeeb uas kuv xav muab coj los mus tham qhia pub rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kom peb sawv daws tau paub thiab sawv daws paub tej yam uas tsim nyog peb yuav tau paub es peb txhob mus mloog luag tej kev haub ntxias tej kev dag tsis zoo nyob rau hauv YouTube los cov tib neeg uas tsis paub qab hau thiab tsis paub dab tsi. Yog li ntawd peb cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws leej twg ho mloog tsis tau thiab tsis muaj lus qhia lossis tsis paub tej yam tseem ceeb los ntawm tus kab mob no, nej twb yeej caum kuv tau nyob rau hauv kuv chav YouTube no thiab kuv yuav qhia tej yam zoo rau peb thiab kuv yuav muab tej yam kev qhuab ntuas thiab phua los ntawm cov pab pawg sab ntsuas mob nkeeg ntiaj teb hauv WHO thiab hauv Bộ Y tế Việt Nam coj los mus txhais lus Hmoob qhia pub rau peb sawv daws thiab. Kuv tseem yuav teb rau peb ntau yam txog kev tu siab kho mob nkeeg thiab. Hnub no kuv los mus ntsib peb sawv daws li no xwb.